mga liwkila, bali-bali. Paliw kayong butido, madam. Balik na pagkasika. Tutanay. Tipatan niya laban, tutana. Antay ba yun natin eh? Antipagdasin ng imbutido ba yay? Ay! Embutido! Aki paano to eh? Embutido man na ito ipatan niya. Magano ta, manuno ta ka desa. Alsi, agwan tayo, Pangasinan na embutido, ito ipatan tila. At comment section, no? Antik mandari totoo. Salamat na balbalo kasi, tulay nga niyo. Dilya, Taruya. I-shout out yun rin, taga-kabilukaan. Shout out mga kabilkaan, mga kabandaan ko. Paloyoy, Romulo Kalaunan. Aki, salamat na balbalo kasi. May embutido, antakla. Utin-utin. Kila, maliw kila yung butido. Maliw kila, boss. Boss, okay. Boss. Imbutido. Ayaw may sasaliwan nyo, paborito nyo yung imbutido. Boss. Kini, hanggang puno suloy. Hanggang pa mo ito, ya. Yung kasi, nakakardari totoo dyan. Boss, aming imbutido yun. Kini, buwan na kasi. Boss! Paano ka tangkay-tangkay? Busy kaya, oh? Akin! Magulo ka? Wala pa po itong kagaw. Biyag-biyag ka. Boss, pasisya kila, boss. Pasisya kila. Mahapas mo kayo manaya. Nilawan ko laban. Senta, gabay yung tanong. Kung naliwad sika, magulo ka. Amoy babay sa barkada mo. Walang masilin. Sila malampas na. Paano sila nyo, ah? Boss, malagyan na yung butito. Butito, wala. Sige na kayo, yung butito. Sige na kayo, butito. Ayaw, di ba? Embutido. Boss, maliw pa yung embutido. Manlalakad ng embutido. Niyamay kasi anak ko, katun siya nabalay manahanap natin. Katulong ganat ko na naman, ilalakot na. Embutido lang si rin, boss, maliw gila. Kasi nyo lang rin manlalako. Ay, pasensya kila, sir. Kagugabay sa imbutido. Akila, tiga ba yung suray? Sa gabay ko, may tilapia. Ito may angga po. Ana po nyo, tuyay, boss. Mang sumasamit, sir. May tilapia. Tuta na klaseng tilapia, ha? Ah! Sir Ben, mangaliw ka dito. Ay, maluluto na! Ay, maluluto ka lang. Ayaw. Magilatan. Sangkal nung maluluto, lalako mo na yung butido. Para na boss lang, siyempre. Mandam ka natin sa kapatulay. Wala isagdita niya, Ken. Dapat, mangaliw ka ta. Insan wag ni. Eh, laya, gamakatalo sinsan. Nakapalutok na. Sirami, silalako mo.